Shalom, mejuah-juah man banta kerina, jemaat Gading Serpong i ja pe kam ringan. Selamat hari Minggu, salam sehat man banta kerina. Wari enda mari kita masuki ibadah Minggunta, sisiapken hati dan waktunta guna ngikuti ibadah Minggunta. Bujur ras mejuah-juah. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas benang batin mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktinta sekali enda ipimpin oleh pendetanta, Pendeta Semanung Kalet bas runggun Tigaraksa nari. Bage pe rencana pelayanan gerejanta bas wari-wari si reh enda banci si nen bas momonta, bas momonta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen, ngingatken kita kerna perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa mate i kayu persilang guna mperdameken kita ras Dibata erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanta maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta. E maka sipermuliaken Tuhan si maba dame e. Perpulungen ni Tuhan, mari ras-ras kita tedes, sibuka kita ende-endenta nomor 461, siendeken ayat 1 ras 4. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si erngena ate nandangi perdamen. I bas gelar Jesus Kristus, si mperdameken manusia ras Dibata. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kam erdame ras temanndu manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu, erbahan perdamen. Ngaloi kata enda, mari sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nari, nomor 405. Siendeken kari ayat si pemena ibabai organis song leaderta. Perpulungen banci kam kundul. Marilah kita muji Dibata erkiteken keleng ate ras kiniulinNa, si jadi ulu kedamen i bas doni enda, nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu, sebab mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Yesus, ipuji kami Kam, sebab Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur, sebab iajarindu ras ipengasupndu kami guna erdame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Dibata, alu ras ka kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 297, siendeken ayat si pemena. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan, i bas Minggu Perdamen enda, iingetken ka kita kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata. Jesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang. Gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kiningetenta erkorban i bas ndalanken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka ntah denga akap kami erkorban ndalanken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Guna pebagesi pengakunta, mari ka dage siendeken Kitab Ende-endenta nomor 377, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Guna ngaloken berita pengalemi dosa, asa bancina mari ras kita kerina tedis. La meriah iakap Dibata anakNa bene i bas dosa. Tapi meriah kal ateNa ngidah sekalak anakNa si jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina kam si enggo ngakuken dosandu. Nina, "Bagi dauhna timur i barat nari, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi, e maka mari ka sipuji Tuhan. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 305, siendeken kari ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen banci kam kundul. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan Yesus, seh me paksana kita ngoge Kata Dibata. Pengogen si pemena i bas minggu enda ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitab 2 Samuel, bindu ntah pasal 13, ayat 23 seh ayatna 29. 2 Samuel 13, ayat 23 seh ayat 29, bagenda nina Kata Dibata ogeken kami secara tunggal i bas mimbar enda nari. I bas perikop, Absalom erbalas man Amnon. 2 tahun kenca si e, Absalom gunting bulu biri-birina i Baal Hazor, deher kuta Epraim. Kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud jenari nina, "O Raja, aku sangana gunting bulu biri-biringku. Banci kang kam ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, anakku. Adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage, seninangku Amnonlah gia reh." "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. E maka iperentahkenna man suruh-suruhenna, "Perdiateken, adi Amnon enggo melalasa minem anggur, janah kenca kuperentahken, bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ola kam sangsi." Ikutken suruh-suruhen e perentah Absalom, ibunuhna Amnon. Kerina anak-anak Daud si deban lompat ngersak keledena. Seh jenda pengogenta si pemena i bas minggu enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, sebab keleng ateNdu mpersadaken kami i bas kami ngelakoken ibadah kami. Gia bentukna secara virtual si bagenda rupa, tapi tek kal kami, Tuhan, i jenda pe Kam ngerana, ngajari, bage pe engkelengi kami. Endam kami anak-anakNdu, i bas paksa enda enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. Kam ngajari kami, Kam ngerana man kami, erkelangken kemahenNdu, peseh sura-suraNdu. Sebab tek kal kami, Tuhan, kataNdu me si tuhu-tuhu, kataNdu me gegeh kami, jenari kataNdu ka me terang i bas kami ndalani kegeluhen enda. Kami enggo sikap, Bapa. Ngerana Kam man kami, ipindoken kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, kitab 1 Petrus bindu tah pasal 3, ayat 8 seh ayatna 17. 1 Petrus 3 ayat 8 seh ayat 17, bagenda nina Kata Dibata, ogeken kami man banta kerina. I bas perikop ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenenna, ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu. Sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbuat. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari ibahannalah si mehuli. Arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sabap Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna. Tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nuhsahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken ndalanken si mehuli. Malem atendu, ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncempuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sebab ulin nge ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Seh jenda pengogen si peduaken sekaligus bahan khotbahta i bas minggu enda. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat man banta. Ya mungkin deh kam i rumah gia kita ngelakoken ibadah ntah kebaktinta. Tapi labo e ngurangi semangatta, keriahen ukurta, guna muji bage ka pe nembah rikut ras ndengkehken Kata Dibata. I bas minggu enda, si bengketi minggu si igelari Minggu Perdame. Mungkin lit nge enda penungkunenta. Kai makana lit ka minggu si igelari Minggu Perdamen si bagenda rupa? Tentu la ka bo e ertina kebetulen. Janah gerejanta pe tentu ngukuri enda alu bages. Ilitken minggu si bage rupa, tentu palasna erkiteken Tuhan si isembah kita, Allah yang kita puji sembah itu adalah Allah yang Maha Damai. Si erkeleng ate, si enggo nuduhken kekelengenna e alu pengorbanen i bas diri Yesus Kristus. I bas Yesus kita iperdamaiken. Itu luar biasanya. E maka gereja mengadopsi si enda tentu alu palas ka pengertin. Maka kita sebagai warga gereja iingetken arah Minggu Perdamen enda gelah nggeluh i bas perdamen. Sebab damai itu pada dasarnya adalah indah. Dan tentu bukan persoalan indah saja, tapi itulah yang dikehendaki Tuhan. E makana i bas minggu enda iingetken ka kita, uga gelahna banci kita berdamai. Tentu lit nge enda unsur-unsurna. La hanya berdamai ras kalak ntah lit gia si la cocok siakap. Tapi telu unsur perdamen e si harus ilitken i bas kita ingetken, sada berdamai dengan diri kita, berdamai dengan Tuhan, dan juga berdamai nandangi teman atau sesama kita. Tentu unsur si enda me arah minggu enda iajari kita. Uga kita nuduhken keberadaan sebagai anak-anak Tuhan yang membawa perdamaian itu. Palasna tentu Kata Dibata. Arah dua pengogen si enggo ipeseh, baik pengogen si pemena ras si peduaken, i je iajari kita. Uga kin arusna atau kai nge arus ibahan gelah seh ku target tujunta menjadi pembawa damai bas geluh enda. Adi bas pengogen i bas kitab Samuel ndai si enggo iogeken man banta, tentu i je ituriken keberadaan anak-anak Daud. Janah situhuna i je i bas konteks pembalasen. Erkiteken kai? E idah kam banci kataken kondisina e me anak Daud si Absalom, enda banci ikataken lit turangna Tamar, e makana i bas lit turangna e lit ka seninana gia mungkin lain nande, tentu enda me si igelari Amnon. Janah i bas si telu kesusuren Daud enda, enda deh kam datas cerita enda, enggo me situhuna terjadi sada perbahanen si la mehuli. Amnon ngena atena si Tamar. Janah tentu i bas ngena atena e bukan dalam erti kekelengen yang benar, tapi hanya berbentuk hawa nafsu saja. E makana singkatna ilakokenna perbahanen si la mehuli man Tamar. Tentu bas posisi si bage, dungna ka teridah uga ipelawesna ka Tamar. Enda me si mengakibatken Absalom dalam artian bas paksa si anak Daud ernembeh ate man Amnon. Janah mencoba membuat satu rancangan uga gelahna banci ibunuhna atena Amnon. E makana bas teks pengogenta e ituriken uga ia mindo man bapana Daud gelah erbahan pesta, gelah i bas paksa si kari ilakokenna pembunuhen nandangi Amnon. Turi-turin atau cerita narasi si bage rupa, Enda ipeseh dalam erti uga paksa si e, ya banci ikataken proses kecedan ate, proses nembeh ate, bahkan dendam lit turah i bas Absalom nginget atau ngidah turangna si enggo dinodai seninana sendiri si tubuhna. Tentu arah pengogen e ngajari kita. Masalah-masalah dendam si bagenda rupa, e erbahanca megati kal gelap mata, bahkan megati ka pe merancang sesuatu hal yang tidak baik i bas kegeluhen. Tentu lanai waktuna kita ngonggar salah ise nge maka terjadi peristiwa e. Tapi tentu peristiwa e icatat guna mabahi kita ngerenungken bahwa tupung perbahanen si jahat, si la mehuli, si la ngena ate Tuhan silakoken, i je pe situhuna erbage cara ka sidatken ukumen i bas Dibata nari. Itu yang terjadi. E makana, arah pesanna bas pengogen si pemena enda, perlu kal kita bebasken dirinta i bas litna kai pe si erbahanca kita ernembeh ate. Gelahna banci tahapan pertama berdamai dengan diri sendiri itu bisa kita lakukan. E makana mulai i bas prosesna. Tah kai kal gia, ya, mesui kal ateku bahanna. Sakit ninta ka rusur ka kerije. Ya, carana ateku lang. Ntah kai kal gia kerina, kalak Karo deh melala ka kal rusur bage. Bahkan, adi sipelajari kalak Karo secara psikologina, mbelin kal dendamna. Bahkan bukan hanya dalam hitungan waktu yang singkat. Puluhen tahun pe adi lit kesempatan banci je ia erbalas. Em si bas keberadanta ka. E maka sekalenda puji Tuhan, Tuhan ingatkan kita. Setiap dendam tidak akan pernah mendatangkan hal yang baik. Tapi maka iajari kita, mulai kita mencoba keluar dari pemahaman si berdamai kita dengan diri sendiri. E makana, tentu em ibahan sekalenda palasna. Sebab labo menukah si e. Bagi kata tena, ia carana, ia latihna, bagi sakitna kuakap kita, tidak mudah. E makana, 1 Petrus pasal 3, si jadi bahan khotbah sekalenda, ini menjadi resep kita. Em jadi gelementa sekalenda. Kai si isuratken i bas kitab enda, em kapken uga ikatakenna i je, ersada sikeleng-kelengen bagi si ersenina min kam mesayang. Ini kan harus lit unsur-unsur pengorbanen je guna seh ku tahapen si. Ya memang, adi kitab 1 Petrus enda datasna, cakapken kerna keluarga. Uga kin arusna keluarga e dalam perbedaan itu dipersatukan. Tapi nina i je, gelah banci tetap kam erdame, tentu i je sehati, sepikir, seperasaan, tentu em kata-kata si ungkapken i bas kitab enda. Nah, tentu bahan khotbah enda me si jadi gelementa ninta ndai, gelah mulai kita mengeluarkan hal-hal yang membuat kita sakit situhuna. So, tidak akan pernah apapun ditambahkan dari suatu hal yang apakah nembeh ate, dendam apalagi. Wari enda Minggu Perdamaian, Tuhan mau katakan kepada kita, bebaskan diri kita, mulai berdamai dengan diri sendiri. Lit lemlemta, lit nembeh ateta, garis bawahilah, itu tidak akan pernah membuat kita bahagia. Tapi lepasken e, maka semuanya akan Tuhan tambahkan. Adi enggo tambahkenna ku je, seh kita bahan khotbah ndai, enggo dungna banci kita sehati sepikir. Lit pe perbedaan ras kalak si deban, lit pe mungkin ntah sakit hatita nandangi kalak si deban, la je si pejanjang dirinta. Tapi i je Dibata tek kal kita si ngaturkenca kari kerina alu mehuli. Dan itulah proses kedua, berdamai dengan Tuhan. Tentu, unsur si enda me harus. Adi si terjemahken ka, terdauhken ka bas bahan khotbah enda ka, ituriken me i jenda, maka menuju proses si e harus lit pengorbanen, la banci lang. Nah, bagaimana mungkin la lit pengorbanen ateta berdamai ras kalak si deban? Susah. Masuk dengan Tuhan. E maka si garis bawahi ka, Tuhan pe iperdamaikenna dirina ras kita, itu juga dengan pengorbanan Yesus Kristus. E E makana dosa si ngeleketi kita, belenggu kita, dilepaskan oleh Yesus dengan pengorbanannya di kayu salib. Pengorbanan. E makana diateta kin erdame, la terjeng man Dibata, tapi pe temanta lit harus pengorbanan i bas dirinta. Tentu pengorbanan e minimal kal perukuren perasanta, adi la melala kal ngungkapken kalak Karo enda. Pake bahasa kepe nina dekam, mantap si tuhu e. Bage kepeken ia, enggo me ate dekam, sikap nge enda la. Ninta kari, adi enggo bage kari ninta kari lalap, jem si mesera. Makana, puji Tuhan ninta, wari enda ingetkenna kita arah kata Dibata enda bas Minggu Perdamaian. Kita mau berdamai dengan diri, berdamai dengan Tuhan, dan kita akan keluar untuk bisa masuk ke level yang lebih KM, berdamai dengan teman manusia. Kai kal pe si erbahanca kote kita enda, tapi nina i jenda, si ingatlah, Tuhan tahu semuanya itu. E makana man Tuhan saja ampeken. Adi si ampeken man dirinta pemeteh ras beluhta, e dah kam susah kal nge. Bayangken dulu, adi enggo nembeh ateta jelma enda dah kam. E kerina keri ikut, e la terjeng jelma ndai ngenca. Lit pe kucingna keri je dah kam si tipak kucingna e. Bau kerina kucingna kam, e teta kam. Bage-bage kin kecenderungenta. Sebab megati e erbahanca, ya, terbaba kita bas dirinta. Tapi ingat, Tuhan natap kempak kita. Dan Tuhan mau, adi kita enggo iperdamaikenNa, kita menjadi pendamai i bas kegeluhen enda. E makana iterjemahken kami ka pengertin Petrus enda dengan satu resep ka, uga kita bisa melihat orang lain itu juga yang dikasihi Tuhan. Imbang te kin pe adi lit kin imbangta, e pe keleng ate Tuhan ngenen ia. E makana adi bage caranta nina, maka kita akan masuk ke pengertin imbang te pe kepeken ciptaan Tuhan. Adi kita anak Tuhan, harus kami sirgei ka ia. Lit gia mungkin si membuat kita sakit hati, tapi ketika kita memandang dia sebagai imago Dei Tuhan, maka paksa si tatap ku Tuhan. E makana sikataken man Tuhan, "Aku tahu, Tuhan, sampai ke kedalaman hatiku Engkau tahu. Aku tetap mengampuni dia. Kukelengi ia, bicara mesui ke pe perbahanen e si kugejapken bas geluhku. Tapi Tuhan meteh kerinana. Adi enggo bage minimal, minimal kal enggo teneng pusuhta, enggo malem ateta." E makana iumumken kami ras Covid si genduari pe ndu bage ngenca. Langa lit vaksinna ndu bage ia. Tapi bagaimana kita menaikkan imun tubuh kita? Ketika hatimu gundah gulana, atau bahasa gaul kali, galau nina genduari ndu bage. Meteruk kin banna imun ndai. Sitik-sitik pe bis nge kita ampun je. E makana harus, nina kata Dibata, harus memperiahken ukur. Harus bersukacita, harus bersyukur. Bani bersyukur adi nembeh denga atendu ka. Nggak bisa. Lukuri presiden ah pe nembeh atendu. Wah, kin maka la ban si beres-beres ban e nindu ka. Kerina salahken lang. Mulai berdamai. Ia pe latih akapna atendu sajalah. Ia pe berjuang bagelah. E maka kai banci kubahan. Dan minimal dengan ketenangan itu, enggo meriah ukurta, senang kita, dan pada saat bersamaan, percayalah, imun tubuh kita juga akan dikuatkan. Ya, makanya luar biasa kata Tuhan i bas minggu enda. Bukan hanya kita berbicara tentang perdamaian itu sendiri, tapi cakapken dirinta ka, bahwa kita menang, bahwa kita selamat, bahwa kita menjadi anak-anak Tuhan. Bukan menjadi kutuk, tapi menjadi berkat i bas kegeluhen enda. Mari kita ciptakan, sebab ula ka keri sitotoken ngenca la sidalanken. Lakukan semuanya itu. Ciptakan perdamaian dan jadilah pelaku-pelaku perdamaian i bas kegeluhen enda. Sampai Maranatha, Tuhan Yesus pasti nemani kelengi kita. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji Kam, Tuhan, KataNdu aloken kami. Kam si pepanken rikut ras pegegehisa man kami kerina, gelah banci enda idalanken kami. Tentu arah si meteridah uga kami enda selaku anak-anak Tuhan, si jadi duta-duta perdamaian i bas kegeluhen enda. Enggo siap kami jadi pelaku Tuhan, firman Tuhan, dimulai i bas diri kami. I bas gelar Tuhan Yesus, kataken kami bujur arah pertoton kami. Amin. Sabancina, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so keliamen, gelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Seh paksana siendesken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap ngendesken persembahen enda, iingetken Tuhan man banta arah kataNa, Sabap Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, alu dem keriahen, mari ka ras kita rende muji Ia i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 450, siendeken ayat si pemena. Senina dingen turang si ikelengi Tuhan, seh paksana si mengketi pertoton kerna persembahen bage pe pertoton syafatta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, i bas igejapken kami tetap keleng ateNdu. E makana i bas paksa enda pe ikataken kami bujur sebab kesempaten kami nehken persembahen kami i bas ibadah kami pe banci aloken kami. Mindo kami aloken Kam persembahen kami, bagi bo si merim si mehuli si ngena Kam pulah. Pasu-pasu pe kami kerina, terlebih si tading i bas kami, gelah pentar kami ngaturkenca sentudu ras peratenNdu. Jenari i bas paksa enda pe ertoto kami, o Tuhan, kerna keberadaan gerejaNdu i tengah-tengah runggun kami, GBKP Runggun Gading Serpong enda. Kam ngidah kerina keberadaan kami. kai sura-sura kami, rikut pe kai si upayaken ras si perjuangken kami. I tengah situasi kondisi si nderpa kami, la terjeng bangsa kami, tapi doni enda, e me COVID-19. Tentu i bas si pe kerina, o Tuhan, enda ka pe erbahanca uga kami arus ngeduhken keberadaan gerejaNdu i bas nehken erbage pelayanan-pelayananna. Gia ilakuken kami ibadah secara rekamen si bagenda rupa, secara virtual ipeseh kami ku tengah-tengah perpulungen, langa kami banci ibadah onsite i tengah-tengah gerejaNdu. Tapi tek kami, Bapa, enda si iaturken gerejaNdu, runggun gereja, tentu enda ka pe banci ialoken kami kerina perpulungenndu. Seh banci megegeh kami kerina, terlayani kami kerina, gia tentu i bas lit batasen-batasen si ialoken kami. E maka mindo kami pegegehi Kam gerejaNdu, persadaken Kam tetap alu kuasaNdu, gelahna i bas kerina dampar geluhna pe tetap gejapkenna keleng ate Tuhan. Tuhan pe si masu-masu i bas perdalanen pelayanen sada minggu ku lebe enda, persiapen-persiapen, termasuk perpulungen-perpulungen, ya tentu bentukna secara virtual si ilakuken kami, enda pe kerina Tuhanlah si masu-masusa. Bage ka pe itotoken kami, o Tuhan, nandangi keberadaan kerina jemaatNdu. I bas keberadaanna kerina, Tuhanlah si mpegegehi ia, Tuhan si mbereken kepentaren i bas jaga diri, bage ka pe i tengah situasi si bagenda rupa, gelah ia pe tetap semangat i bas kegeluhenna. I bas pendahin pencarinna pe kerina, Tuhan, ipasu-pasuNdu, gelah banci i bas si pe kerina idalanina alu tetap erpengendes man Tuhan saja. Jenari tentu itotoken kami pe, i bas kerina keberadaan perpulungen, ntah lit situasi si nderpa ia, i bas kondisi si genduari enda si erbahanca kote ia. Tuhan, ku bas tanNdu kami erpengendes, gelah tetap ia imenangken i bas perkara si nihadapina. Jenari tentu secara khusus itotoken kami i tengah situasi pandemi COVID-19 enda. Enda pe, o Tuhan, endesken kami arah pertoton kami, gelah Kam tetap si erkuasa masu-masu mulai bas pemerintah kami. Tep-tep ia banci mbuat langkah-langkah strategis guna kiniulin, guna banci kami lepas darat atau memenangken COVID-19 enda. Seh pe ku bas kerina pemangku kebijakan, bage pe pelaku-pelaku guna banci memenangken perkara pandemi COVID enda, baik gugus tugas COVID-19, para garda terdepan, orang-orang kesehatan, dokter, perawat, bahkan, o Tuhan, peneliti, guna banci ka pe ia paksa berjuang, guna banci ndatken vaksin ntah pe tambar COVID-19 enda. I bas gelar Tuhan Yesus, ipasu-pasuNdu ia kerina, gelah banci pe, o Tuhan, megegeh ia, pentar ia, terkawal ia alu kuasaNdu, seh banci kerina ndalanken kerina peranna e alu mehuli. Jenari tentu itotoken kami nandangi kerina anak-anakNdu si mungkin, o Tuhan, terpapar COVID-19 enda. Apakah ia i bas perawatan genduari i rumah sakit, atau ingan-ingan tertentu si enggo iaturken, bahkan genduari isolasi mandiri i rumahna pe? Tuhanlah si masu-masu ia kerina. Gelah banci pe, o Tuhan, imenangken ia, megegeh ia. Ingetna Kam Dibata si erkuasa, si memenangken ia i bas perkara pandemi COVID enda pe. Jenari tentu kami kerina si mungkin i bas paksa enda ibereNdu gegeh kengasupen, guna banci kami megegeh ngalaken situasi si bagenda. Tuhan, lebuh kami tetap Kam. Rikut ajarindu kami tetap, alu bereken man kami kepentarNdu, gelah kami pe tetap jadi anak-anak Tuhan si ngikuti aturen, ngikuti protokol kesehatan si enggo tetapken. Gelah alu bage, Bapa, kami tetap jadi pasu-pasu, jadi berkat i bas kegeluhen enda. Tuhan, tole pe kami ertoto i bas paksa enda, nandangi keberadaan perpulungenNdu, gerejaNdu i bas Gading Serpong enda, i bas kerina upaya ras perjuangenna, i bas kerina si iupayaken kami kerna rumah pertoton kami pe. i bas tarum kami erpengendes, gelah kerina banci tersehi, gelah seh bagi si isuraken kami, em pengarapen rikut ras pemindon kami. E maka persadaken Kam kami tetap alu kuasa keleng ateNdu saja. Arah kerina jabu-jabu perpulungenNdu, mari Tuhan, sampati, temani ras pasu-pasu. La i bas kerina anak-anak pe, bas pertumbuhenna, bas perkembangenna, bahkan mungkin anak si enggo erdahin, bahkan si sekolah, si mungkin genduari pe ia sekolah i rumah nari, alu bentuk PJJ atau pelajaran jarak jauh, enda pe kerina ipasu-pasuNdu. Gelah kerina anak-anak kami enda pe tetap megegeh, janah iertina kerina situasi enda, alu tetap ka pe ia erpengendes man Tuhan. Bujur Bapa, i bas kerina pemindon kami, janah endesken kami kerina si ikut i bas ibadah kami bas wari enda, ku bas tan perkuah ateNdu. Janah kerina anak-anakNdu, i bas kerina dampar geluhna, Kam ka pe tetap erkuasa. I bas sada gelar endesken kami pertoton syafaat kami, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta nggeluh i bas perdamen, janah silakoken alu responsoria. Dibata enggo mereken perdamen man bandu. Enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu selaku anak si enggo iperdameken Dibata ras diriNa. Aku erpadan, Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kulaloken i bas Kam nari. Dibata ndilo kam maba perdamen ku kerina temanndu manusia. Aku erpadan nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen. I bas kita peteguhi perpadanenta man Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, siendeken ayat si pemena. Mari dage ras-keras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen e ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Aloken kamlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Sebab kita enggo dung erdalan malem mehuli, maka guna ngerenungken firman Tuhan, mari dage masuk kita ku paksa tenang, paksa tenang si benaken. Paksa tenang enggo dung, mejuah-juah man banta kerina ras selamat hari Minggu. Salam sehat. Sehat.